ndagusavye n'ukuri ntize umukozi cindahangayitse na kintu na kimwe kigenda mu rugo rwanje ndagusavye n'ukuri untize umukozi nubwo hoba akanya gatonya nenda kubaza ikintu kimwe nigere wabonye umukozi bamutizanye uya mama Ovadia suko umuniza komteri basi nkajya waguhereje akazi ko wawe hamagaca z'abasi nanje akankorera ntagari ibintu byinshi yonkorera sivyo kubera ko uranze vraiment ibintu byo kuja gufuruguta je mu gikoni inzara zanje razibona nizo bandanya zisa nkuko zisa ndagusavye vraiment umuntize akanya gatonya aheje gukorera akazi hamace ndamugusubiza umugore nkanje ubona ari uwo kuja gufuruguta kameme madame inzara zawe ntushaka zitwara mu masafuriya burya ufite inzara nziza gusumbiza abandi ntumva ko ariho mwihendera uno munsi uri umukenyezi uyu mukozi ushobora kuba utamufise mbega ntuzogaburira umugabo igihe utazoba ufise umukozi ntuzoteka ngo abana bafungure za muriga ubuzima bwose uno munsi ufise umukozi n'amahoro ariko atanahari umenye ko atari umwana wabyaye wakuye mu nda uno munsi ashobora kuba hareje akagenda menyera rero ko umukozi adahari utuza kubikora none wumva twaba twitwa abamaboko igihumbi bigenze gute erega nico gituma witwa umukenyezi nca mbona yuko uri muri babandi udashobora kuyumvira n'umunsi n'umwe ugenda utekera ivyo kurya umushinga ntaye wawe afungura ahubwo utegekera aho uri wicara muri salo umukozi agateka agashira ku meza akaba ari wanagaburira umugabo wawe rero turakwiye kwikebuka ivyo ntuzusubire kubivuga n'umunsi umwe wambwiye ngo akazi ngiye gukora kameze gute yes ahubwo umukozi ndamufise bye mama Ovadia mabuja wabibonye Kantore yatugejeje ku iterambere rikomeye yatweretse neza yuko kubumba inkono atari wo mwuga gusa ushobora kutubeshaho atwigisha kujisha ibirago inkoko ndetse n'ibiziriko byose mabuja nukuri eba ahari hose yubahwe gusa kimwe narababaye cyane nukuri narababaye ukuntu inakuru yaje kumubuza kubandanya adushigikira uyu munsi gira ndabakorereko kirazira ko mugira igikoresho umwana wiwanje ndamurondera muhira nkamubura kumbe mwamuzanye ngaha ayi muri ko muramugira igikoresho mwabasazi mwe urabona umwana wanje jewe ntiyigeze abumba none ubu rero muri ko muramwiza kubumba mwarigeze mubona iwacu dukora muri ko muramukoresha jewe nimumureke ntabuze umwami asaba azosaba kiranga ico cyose akeneye azokimuhereza kizirere ko mumugira igikoresho ciwanyu
ndababarire ubu rero mutegerezwa kuntinya kandi nzobereka akantu kugira ngo muntinye jewe usanga mutanze jewe nzobahumira mbe ndabereka ingene nzobahumira ego kweri hinge ndabahumire burakahumira nukuri byarambabaje nanje naramwihanije ntazogaruke ngaha ehe wa mukobwa sinshaka kuzosubira kugaruka ngaha nukuri ivyo wadufashije biramaze hako twokwicwa n'uburozi bwa nyogokuru wawe rwotuma twicwa n'inzara ni mama rwotuma twicwa n'inzara kabisa ehe urazi ukuntu yadututse he abantu bose ngaha basigaye bagutinya ubona bakwiyeretse kubera baragutinya Nyeshema urabona twari tumaze kuba umuryango nkubona ariko ndagerageza kugira ndababaze ko tworonka n'impuzu zo kwambara urabona ngaha ku mutumba abantu benshi abana benshi bagenda bari gusa ariko ndagerageza ndabiko tworonka n'impuzu zo kwambara none ko urambwira ngo ngende nituri umuryango turashaka tugende turi gusa ntugende haguruka ugende uve ngaho sindiko mbwira wewe ndakurahiye ni mama Renata ukazosubira kugaruka ngaha uzogira ingorane urabona twitwotuma twicwa n'inzara hako twicwa n'uburozi bwa nyogokuru wawe akagaye nkako yewe yararoga nizaza akayiroga ariko rero ndashima Imana nukuri kukubera turabayeho kuvyo yatwigishije nukuri Imana imuje imbere kweri Wontwari wabo ibyo wabitumwe nande nakubwiye ngo iki je nakubwiye ngo uzokora n'ikintu na kimwe ubu nyene subizwa mu kubuza hajya urazi ko je hari ivyo nagutumye kanka kunkorera ubu rero ni wicare ngaho nzorima nzokwimbura ndakugaburire wicare ngaho ugushika mpaka nze ndabe kutababara wa musazi wa wakivagunduwe wewe wavuye mu ngundu y'igitoki nico gituma uzopfura igishushushungwe nka nyoko icaraho nta n'ikintu na kimwe ndakubwiye ngo uzonkorere urabona uza kwikora koza ibiki ni wicare ngaho nze ndabe kutazobabara basha baraduhagaye twahaye abandi amahoro gaye muvyeyi nanje gusaba uyu mwana ngo ndamujane iwanje aje kunkorera aje kunkorera iwanje mu gisagara aragafata koze mbega joko ndamutuma bikanka yoza gukora iwawe ngo hezegire hewe uyu ava ngaha ayi ngo ariko araja mu bisagara basha azopfa yicaye hanyena ahaye ntihazopfa yicaye ku mbuga ntawe niko ndamuha n'umwe niyicaraho nuko kora ikintu na kimwe jewe ntaco nkeneye nkorera nagaze kwicara nayo wewe ngirizirembo mbere ahubwo bigikunda ndabara mbere nukurira gutaze ngirizirembo kandi kantore ndakubwire ukaramukurenza kuryo mvuze ukava ngaha basha uzobona iki wanje uzoribona
muko uyu muntu agufata gutya mufana iki kuko aguhohotera nk'uko ukemera kandi nabonye uri umukobwa yihagararako. Oya ni nyogokuru wanje. Mama wanje bamuteye inda yiga muri segonderi. Amaze kumvyara aheze amezi 3 yaciye apfa. Nsigara ndizwe na nyogokuru wanje ari wavyara mama. Abantu benshi ngaho ku Gatumba bakunda kuvuga ko nyogokuru ari washobora kuba yarishe mama wanje kubera ko yaze gutorana umwuga wiwe. Aha nanje nguma mfise ubwoba bw'ibintu bishobora kumbako ndamutse ntamitwayeko neza. Ndagusavye ndakwinginze unkore hano umukecuru azonyicisha agahinda. Iyo apfuma nyica basi nkavaho nkareka kubabarira hano. Nkunda akazi nkunda gukora ariko niyo ngerageje nkarondera hano ushobora gukora nyogokuru acaza akabakanga akababwira ko nibemera gukorana nanje bose azoca bica. Yagerageje kunyiziza muri bino bintu vyiwe vyo guterekera ndanga none yaranyangiye ko atakandi kazi nakamwe nkuriye gukora ngo nuko naze kubasamura kwawe bifyitiriza ivyiwe. Rero mwananje urabaye samuraba kuri uwo mutumba wose uzovuga igijane. Mbega ntuti wewe wagumye uri gufyoye ivyo biso nakubwiye nturazuragira ivyo mubona ndiko ndagira hama nawe ucuza kuguma ufyoye aya maso. Burya rero ndakubwire wewe nagira ndakwatire mwibanga ryanje none uri kuravyiyankisha bene uko ivyo ndakubwira atari vyo ubwira. Nyogoko nokuri bino bintu je ntavyo nshaka. Ntavyo ushaka? Ntavyo ushaka mukuru. Urase ko ndakwatira nukuri kwimana nakubwire uravyase ndakubwire ngibi ibizoguhumira uzoba uraba. Niho wabivuga kare eka ndataye umwanya ndahumanye n'ukuri kwa uravyase hewe uzoba ubibona nawe rindira gatoya. Amaze kubona ko ivyo vyose vyanze yavuye antwara ahantu imbandwa za Kiranga baronkera ingabirano y'ishira bwoba. Kiranga kiri umwere ndakwinginze wakiri umwana wanje muti nkibanga nk'ivyo nanje wampaye mwananje aya mazi ngira ndagushikirira n'amavuta y'ishira bwoba. Aha rero mwananje ukumva ntawe bisevura utiyihagije utiyisukako.
mbayeho ku buntu bw'Imana sinzi impamvu ntarijo kuva ubwo yaciye atangura kuntoteza ambuza n'akazi na kamwe ntushobora gukora ngaha muhira niho naciye nigira inama yo kugenda kwifashiriza iriya miryango y'abatwa kubumba no kubungura ubwenge bw'ukuntu bakwiye kwiteza imbere mu myuga yabo kuko kw'ishuri nize ivy'imyuga none raba nabo yarayaje kubatera ubwoba arababwira ko baramutse bakomeje gukorana nanje bose azoca bica kandi ngaha ku gatumba abantu bose baramutinya cyane nta muntu n'umwe ashobora kongera kwemera gukorana nanje Diana ashobora kumbuza gukoresha kuko uri umuntu akuze urageze kwifatira ingingo ivyo navyo abakanga je sinkangwa n'ubusa we niwe bukeneye ko dukorana itegure n'ingoga ibindi navyo ndavyimenyera Nyoko umukobwa wawe twari twumvikanye ko namujaniye mu gisagara akaja kunkorera rero wewe tora tuno dufaranga dusigaye turagufasha hama ibisigaye navyo tuzoba turavugana umwana wawe nzomufata neza burya rero ushatse kumvuguruza je kuco navuze jewe sinakrahiye wumva nawe we nuko ndashobora kuva ngaho oye wamenye ko nanyari rero kuri ubu bufaranga bwawe ubwo bufaranga bwawe jewe rero wamenye ko nago wamenye ko nago gose uriko uramfasha wamenye ko nago jewe kandi bwa buri nawe urandondera ntuzi gusa ndakubiza nde uragaho yakwemereye sha ifatira ingingo nk'umuntu mukuru naho ivya nyogukuru wawe nabonye bitoroshe jewe nyene nk'ibinangiriye binteye ubwoba kwera hari iyindi ngingo nofata ahubwo twagiye ubu mushibuka ngira nteze wa mwana wanje na wa mugore yaza kumutora hanyuma rero nimba bazana umuduga ucugira agatebe ngaho mwibarabara ububike baswese nimba bagenda n'amaguru naho nyene bakubitwe n'inkuba batsitare bace bagwa n'ugupfa bapfe nabarasekera ngo kiri umwere ufasha